fakataha ʻi he fale ʻoku nau ʻi ai. Pea hifo ʻaki mai e talaʻofa ne fai. Talanoa ki ai ʻa e ngaahi kuonga, pea mo e māfimafi ʻa e ʻe faifeau kuo maʻu lolotonga, lolotonga e mali naʻe ko eni ka ko hono ngaahi fatongia ko ia. ʻIkai malava ʻe nava ʻe koe, ʻikai lava he efu ia ʻe ʻOtua ha meʻa ʻe taha. ʻAi mau fakafetaʻi, pea mo ʻemau fakamālō ʻemau maʻu ha ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tukuhau ka fakavavevave ki he ʻaloʻofa. ʻEmau maʻu ha ʻOtua ʻoku kātoa, ʻoku kātoa ʻi he tatau mo e mafai ʻo loto langi na. Pea ʻoku ke fakamāʻopoʻopo ivi pea mo e mafai ʻo loto langi pea mo māmani. ʻOku ke puke tuku ai ho ʻunivēsi ʻoku tautau ki hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku ke pule tafatā he meʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki he moʻui pea mo e mate. Pea ko e ngaahi kuonga ʻoku talanoa ki ai hoʻo folofola, ko e mafai ʻa e ʻAfiona. Pea ko ia ʻemau fakatouʻosi pē ho ʻao ke hiki e fakafetaʻi. Ko e fakamālō ke ʻoʻou e langilangi hono kotoa pē kuo mau lave koloa ʻi he Sāpate fakamanatu ni. Tau mai ā ko tonu ʻa e vakai e vaihala kuo fai ai e pononga. Fakafetaʻi pē ko e fakautuutu lelei kuo fai he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea ko e fakataufonua ai ʻemau ʻamanaki, lave ai Sāpate. Hono fakamanatu e Penitekosi he ʻaho kuo mau ʻi ai. Pea ʻoku siva ai ʻemau ʻamanaki mo ʻemau falala ke tuʻu feʻunga mo homau vaivai. Ka ʻoku ʻi ai kimautolu ke mau fakafetaʻi, ke mau fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau hūfanga he feilaulau taʻetoe ʻa e ʻAfiona. Ka ke hiki ai kimautolu mei he mate ki he moʻui ʻo tatau ai pea mei loto langi. ʻA e haʻa fononga kuo ke feia kae maʻanu ai ʻa e kau Kalisitiane mo e kau vaivai fua ʻo e ʻao ʻo e ʻAfiona. Pea hiki ai e fakafetaʻi. Pea mo e fakamālō atu e faingamālie kuo ke ʻomi maʻamautolu. Ke ʻoku atu ai homau taʻekakato, kae fakakakato mai he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō, fakamāʻopoʻopo kimautolu ʻi he hoʻatā ni. Kae ʻumaʻā ho siasi, kuo ʻomai pē Laumālie pea ʻomai mo ʻEiki. Manatu mai e fale ke toka e melino mo e lelei ʻo e ʻAfiona. Kae manatu ʻa kātoa Kilikai, kae ʻumaʻā ʻa Matāpule, kae ʻumaʻā pē mo e ʻAfiona. ʻE fakamākulu hoʻo lelei, fai tāpuaki lelei pē ʻo maʻu, kae ʻumaʻā siʻi mātuʻa faifekau poupou ki hoʻo ngāue. Kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili kuo nau tuʻu mai ko e tuʻutuʻu e ngāue ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku hiki ai e fakafetaʻi pea mo e fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai ʻa e Setuata Fakakonifēnisi, kae ʻumaʻā e ngāue kāfakafa kuo feia. Kae ʻumaʻā e fale pea mo e fua kaveinga lotu ʻa e ʻAfiona. Mālō mai, kae ʻumaʻā e toenga siʻi kau faifekau mei loto fale na. Mālō ke fakamālō ngaahi fāmili ʻa e siasi. ʻE foaki ko ia ke fatongia e lotu ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ki hoʻo ʻAfio. ʻInga ʻo Salesi kae ʻumaʻā e toenga e mātuʻa, tāpuaki lelei pē ʻo Vaine. Kae ʻumaʻā Manu, kae ʻumaʻā Kaloni, ʻoku nau ngalo mei hoʻo ʻAfio, mālō e foaki ivi. Kae teuteu e siasi, mālō e toni mo e poupou ʻa e ʻAfiona. Kae pehē ʻo mautolu, lelei pē ʻa Simoni, kae ʻumaʻā siʻi kau akonaki hono kotoa pē, Haʻa Pisila kae ʻumaʻā siʻi kau uitou. Haʻa Tēvita kae ʻumaʻā siʻi kau fehuʻi, ʻa e tauhi pea mo e tokoni. ʻA e talavou pea mo e finemui aʻusia e fua homau manava, sola pea mo e pūlangi. ʻOku mau hiki e fakafetaʻi ʻo e hoʻatā ni, mālō e kau e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ki Laumālie pē mai te mālōlō ke kolomuʻa na, tāpuaki lelei pē faifekau pule. Kae ʻumaʻā e vahefonua, faifekau, kae ʻumaʻā e tuʻunga fakalaumālie. Kae ʻumaʻā e mātuʻa. ʻOku fakamoʻoni he vahefonua, mālō e foaki ivi Laumālie ʻo e ʻAfiona. Kae ʻumaʻā siʻi tau he koloa foaki he Laumālie ʻo e ʻAfio maʻamautolu. Ki Laumālie pē ʻo mau palēmia, kae ʻumaʻā e kau minisitā ngāue ʻo mau puleʻanga masiva. Kae ʻumaʻā e fakafetaʻi, mau fakamālō atu ai ki hoʻo ʻAfio, tāpuaki lelei pē ka poti ka mai kāinga lotu Uelingatoni. Haʻu pē mei ko suka mai kāinga lotu ke Saute. ʻOmai mei fafo e kau ki laumālie pea mo e Palesiteni. Laumālie ka mo e fale, ke ngāue pule, sekelitali pule. Kau mānava fale, fakalavelave e ngāue ʻo e taʻu, mālō e fakakiliva ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke mau fakafetaʻi, mo fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio. Kau pule ʻo ʻEua. Haʻapai ʻUlu, kau mā Haʻapai Hahake, kau mā Uela, kau mā ʻEua ʻo Puli. Kau faifekau fakamuimuitaha ʻo e ngāue, mālō e fakakiliva ʻa e ʻAfiona. Ko e ngaahi siasi, mau moʻui tuku atu nima māfimafi. Laka hoʻo ngaahi lelei pea ke fokotuʻutuʻu e ivi ʻo e siasi. Tataki kimautolu ke moʻoni ho lotu mo e tokāteline ʻofa. Fakaʻotua ʻi he sino hā mai ʻa e ʻAfiona. Naʻa ko e fie meʻa ʻo mau hau mai meʻa ʻo ʻAfio. Naʻa ko e Metotisi Kalaunisi, naʻa ke kala mo e fale ʻo Haʻa mo e Ofo. Naʻa ko e Palēmia, kau ngāue, kau minisitā, kau ʻi homau puleʻanga masiva. ʻI Tonga pea Tonga ko e mau mataʻikoloa, ʻa e hoka fonoanga. Fakamolemole hāʻele mai Laumālie, hāʻele mai hake ha matangi. Ke ne hake homau loto pea fāfale ho ivi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻA e te mau lava, toka e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Fai ai ki te laka mau tāpuaki mau fakamonūʻia. Ko e loto e mālohi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e lēsoni lau, ʻuluaki lēsoni naʻa nau tulani mai ai. 144 ngaahi Saame. 144 ngaahi Saame, te u lau ʻi hono 24, ki hono 35 ʻo e konga. 144 ngaahi Saame, te u lau ʻi hono 24 ʻo e veesi, ki hono 35. ʻA ia ʻoku ʻi hono fale ʻa Sihova hono ʻikai lahi hoʻo ngaahi ngāue. Ko e ngāue kotoa pē ia ʻi ho poto. Fono māmani hoʻo koloa, pea ʻoku ʻi ai e taʻehāhina, ko e laulahi. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa totolo taʻefakalaua, mo e fanga ika iiki mo e lalahi. ʻAlu ʻi ai e ngaahi vaka, ʻoku ʻi ai e ʻuluaki tangi. Ko ia ʻa ia, ko e ngāue ke ke fakaʻauha ai. ʻOku tatali kinautolu ni kotoa pē kiate koe, koeʻuhi ke ke fua kiate kinautolu ʻenau meʻakai ʻi he feituʻulaʻā totonu. Ko ia ʻoku ke fua kiate kinautolu ʻenau tānaki, ʻoku ʻikai mafola ho nima pea pito kinautolu ʻi he lelei. ʻOku ke fufū ho fofonga pea nau mamahi ai. ʻOku ke toʻo atu ʻenau mānava pea nau mate. Pea foki ki honau efu. ʻOku ke fekau atu ho Laumālie pea ʻoku ke fakatupu ai ʻa kinautolu. Pea ʻoku ke fakafou ʻa e funga ʻo māmani. ʻE tolonga ʻo tangata ʻa e nāunau ʻo Sihova, ʻe fiefia ʻa Sihova ʻi heʻene ngaahi ngāue. ʻOku ʻafio ia ki māmani pea tetetete ia, ʻoku ala ia ki he ngaahi foʻi moʻunga, pea ʻoku nau kohu ai. Te u hiva kia Sihova ʻi heʻeku kei moʻui. Te u hiva fakamālō ki hoku ʻOtua ʻi he lolotonga ʻeku moʻui. ʻE pelia ʻeku fakakaukau kiate ia, te u fiefia ʻia Sihova. ʻOku ʻikai ke faingamālie ʻa e kakai angahala mei māmani, ʻo naʻa kei toe ʻa e kau angakovi. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie, mou fakamālō kia Sihova. ʻAtu ke tau lau lēsoni. kuo hokosia e ʻaho ʻo e Penitekosi, kuo nau kātoa lototaha ʻi he potu pē ʻe taha. Pea fakafokifā naʻe ʻi ai ʻa e ʻulu mai mei he langi ʻo hangē ha tuʻoni matangi mālohi ʻaupito, pea fakapito ʻaki ʻa e fale kotoa pē naʻa nau nofo ai. Naʻe hā mai kiate kinautolu e ngaahi leo mahamanga hangē ko e afi, pea nofo ʻiate kinautolu takitaha. Pea naʻe fakapito ʻa kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea nau kamata ʻo lea ʻaki ʻa e lea kehekehe, ʻo fakatatau ki hono fakalea kinautolu ʻe he Laumālie. Pea naʻe ʻalu ʻo nofo ʻi Selusalema ʻa e kakai Siu fakalotu mei he puleʻanga kotoa pē ʻi lalo langi. Pea ʻi he mafola ʻa e ongoongo naʻa nau fakakātoa ʻa e kakai pea nau puputuʻu lahi koeʻuhi naʻa nau fanongo ki ʻa e tangata takitaha ki heʻenau lea ʻi heʻene lea ʻaʻana. Pea naʻe ofo mo fakatuʻutuʻu kinautolu kotoa pē, ʻo nau fepehēʻaki, Vakai, ʻikai ko e kau Kāleli kotoa pē ʻa kinautolu ni ʻoku lea? Pea ʻoku fēfē nai ʻoku tau takitaha fanongo ki heʻetau lea naʻa tau fanauʻi ai, ʻi he kakai Pātia mo e Mītia mo ʻElama mo e kau nofo ʻi Mesopotemia mo Siutea mo Kapatōsia, mo Ponito mo ʻĒsia mo Filisia mo Pamifilia mo ʻIsipite mo e ngaahi potu ʻi Lipia, ʻo ki Sailine mo e tuli mei Loma mo e ngaahi Siu mo e kakai ului, mo e kakai Keleti mo e ʻAlepea, ʻoku nau fanongo ʻenau lea ʻi heʻetau lea ʻi he ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua. Pea naʻa nau ofo kotoa pē, nau ofo kotoa pē ʻo maʻu honau loto, mo nau fepehēʻaki, Ko e hā hono ʻuhinga ʻo e meʻa ni? Kae manuki ʻa e niʻihi ʻo pehē, ʻOku fonu ʻi he uaine foʻou ʻa e kau tangata ni. Ka naʻe tuʻu hake ʻa Pita ia mo e toko 11 ʻo lea ʻaki ʻa e leʻo lahi ʻo pehē kiate kinautolu, ʻA kimoutolu ko e kau tangata ʻo Siutea, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi Selusalema, mou ʻilo eni ko e fakafanongo ki heʻeku lea, he ʻoku ʻikai konā kinautolu ni ʻo hangē ko hoʻomou mahalo, he ʻoku hono tolu pē eni e feituʻulaʻā. Ka ko eni ia naʻe lea ki ai e palōfita ko Sioeli ʻo pehē, ʻE ʻOtua, ʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho ʻamui te u huaʻi hoku Laumālie ki he kakai kotoa pē, pea ʻe kikite ʻe hoʻomou ngaahi foha mo hoʻomou ngaahi ʻofefine, pea ʻe hā e ngaahi meʻa ki hoʻomou kau talavou, pea ʻe fakamisi ʻe hoʻomou kau mātuʻa. Ngata mei ai ʻeku lau folofola. Ko e 584 mita lōloa. 584 mita lōloa. Laumālie ʻo e ʻOtua naʻe talaʻofa mai, ʻe hifo ke nofoʻia ke ne fai hotau taki. 584 mita lōloa, 19. Laumālie ʻo e ʻOtua naʻe talaʻofa mai, ʻe hifo ke nofoʻia ke fai hotau taki. Laumālie ʻo e ʻOtua naʻe talaʻofa mai, ʻe hifo ke nofoʻia ke ne fai hotau taki. Pea naʻe fakapito kinautolu kotoa pē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea naʻa nau kamata leaʻaki ʻa e lea kehekehe ʻo fakatatau ki hono fakaleaʻi ʻa kinautolu ʻe he Laumālie. Ko ia naʻa ku fakalea, ke fakaʻosi atu, Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ko e 2 ʻo e vahe, ko e 4 ʻo e veesi. Pea naʻe fakapito ʻa kinautolu kotoa pē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea nau kamata leaʻaki ʻa e lea kehekehe ʻo fakatatau ki hono fakaleaʻi ʻa kinautolu ʻe he Laumālie. Ko e veesi malanga ia ʻoku manatu e loto ke fai mei ai ha poupou ʻo e ʻaho ni. Fakakaukau ʻo e ʻaho ni, mou maʻu Laumālie. Maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā. Talaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā. Ka ko eni ʻoku fakamanatu ai ʻaho Penitekosi, he ko e hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi fuakava kotoa pē. ʻOku fakamanatu ia ʻi he ʻaho ni. Pea ko e ʻEiki, mai mo hono fale, kau maʻu kātoa pē, pea kia Maʻu, kau maʻu e Private Conference. Tapu kia Maʻu, kau maʻu e mātuʻa conference. Kae ʻumaʻā e fai fakaʻeiki. Ka moutolu kotoa pē, Sola mo Lulani mo kātoa mai ʻi he ʻaho ni. Ke fai ʻo e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai maʻatautolu, tau toe felōngoaki. Talu pē ʻene tau tutuʻu ko ē mei he teu e konifelenisi, tau toki felōngoaki pē, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko e ngaahi kau peau ʻi hala fononga naʻa tau fai, ʻikai ke ʻi ai haʻatau teke taha. Pea te tau manavahē, tau tuʻu pē, tau falala ʻOtua. Hanga foki e ngaahi fakakaukau ʻe ua pē, ʻi he Fuakava Motuʻa ʻoku ʻi ai e Penitekosi fakatalafonua, Fuakava Motuʻa pē ia. ʻOku ʻi ai mo e Penitekosi fakafuakava foʻou. ʻE ua pē ke u talanoa ʻi he fakakaukau ko eni ʻe ua. ʻE fakaʻosi atu pē tau kumi ai haʻatau akonaki ʻi he fakakaukau ʻe ua ko eni. Tuʻu ko e Penitekosi ko e fakakaukau ia, ko e lea Penitekosi ko e ʻuhinga ia ko e 50. Fakakaukau ʻa e kau hiki tohi ʻoku nau fakakaukau ko e Penitekosi ko e 50, mei he haʻu ko ē ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite, pea nau fononga mai ko ē ʻo aʻu ko ē ki he moʻunga Sainai, pea fai ai hono fakamanatu, ko e ʻaho ia ʻe nima kakato e ʻaho 50. Pea fai ai e meʻa ko eni naʻe fakamanavahē. Talamai naʻe tohu e moʻunga, pea pā ʻa e ʻuhila mo e mana, pea tete, pea manavahē e kakai kotoa pē. Mo fatu kauta ki he fatu tāmaki, mo e mana fakamanavahē meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Pea fekau leva ki lalo kia Mōsese, ʻalu hake ki ʻolunga, ke ʻoatu kia koe e fekau ʻe 10, naʻa ku tohiʻi he maka, ke ke akoʻi ʻaki e kakai ʻIsileli. ʻUluaki 50 ia. ʻUluaki Penitekosi fakafuakava motuʻa ia. Penitekosi fakafuakava foʻou, ʻa ia naʻa nau fanongo ki ai, naʻa nau nofo ko e toko ua, tokua ʻi he loki ʻi ʻolunga, ko e fakakaukau ia ʻo e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻOtua ʻi he hāʻele hake. Toe afe ʻaho 10 ki he ʻaho, ko e kakato e ʻaho 50. Ko e Penitekosi fakafuakava foʻou ia. Talamai leva he ʻaho ni, naʻa nau nofo kotoa pē ʻi ʻolunga. Ka tokangaʻi ki he Penitekosi fakafuakava motuʻa, naʻe fai pē ia ki he moʻunga. Penitekosi fakafuakava foʻou, naʻe toe fekau pē mo ia ke nau ʻalu ki he loki ʻi ʻolunga. Ke tau fakakaukau leva ki ai, tā ko eni ʻo e Penitekosi ia mo e Laumālie, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke ʻai ʻi lalo. Ko e meʻa kuo pau pē ke ʻai ki ʻolunga, ki he moʻunga, mo e meʻa ʻoku māʻolunga. ʻA e ivi ʻo e ʻOtua. Sai, ʻikai ke tau talanoa, te u talanoa pē, meʻa ko eni ʻe ono, Fakakaukau ʻe ono ko eni. He mahino e fakakaukau ʻi he Penitekosi ko e ʻaho ʻe 50. Fuakava Motuʻa. ʻAho ʻe 50 e Fuakava Foʻou. Hili ʻa e pekia, mo e toetuʻu, mo e hāʻele hake, laka he ʻaho ni ko e kakato e ʻaho ʻe 50. Tau kumi leva tautolu ʻa e akonaki, ʻa e hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia naʻe fekau ko ē kiate kinautolu ke nau nofo fakataha pē ʻi he loki ua. ʻOua naʻa mou toe ʻalu ki ha feituʻu, ka mou nofo maʻu pē ʻi Selusalema, kae ʻoua ke hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuluaki, hoko mai e Laumālie ʻo hā? Hoko mai e Laumālie ʻo hangē ha matangi, ke ne holoki, pea laiki, pea taʻaki ʻa e tau angahala kotoa pē. Ko e hoko mai e Laumālie ke hā? Taʻaki, pea laiki ʻa e tau ngaahi angahala kotoa pē. Fakamanavahē ko e meʻa Laumālie ʻoku fai. Ka ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ʻe hā? Ke toe ha angahala, taʻaki pea laiki, fai. Ko e ko ia pē. Hoko mai hangē ha afi. Ko e tuʻutāmaki. Ke ne tutu, ke hā, ke ne ʻohake e kinohaʻa kotoa pē he moʻui ʻa e tangata ʻoku kei tale ai e kovi. Ko e fakamanavahē ʻa e hoko mai e Laumālie ke hangē ha afi. Ke ne keina, pea fakamaʻa ʻa e ʻuli ʻosi. Pea ke toe tala mai ke toe fakatoe ha ʻuli, ko e feinga ke ʻauha. Ko e hoko mai. Fakakaukau foki, fakakaukau ia. Ko e hā e Laumālie ke fai he toko hongofulu mā toko taha. Moʻoni pē ia. Ke hā, tau maʻu ha mālohi. Tau ivi lahi. Tau loto lahi. Ko e hā, teu e ʻalu, teu e fononga, teu e ui. Ke ʻalu ke hā, ʻalu ke Laumālie. Ko e ʻalu ke taukei, ko e ʻalu ke poto, ʻikai, ʻikai ʻaonga ia. Naʻe fiemaʻu ai ke fufulu e angahala ke maʻa. ʻAlu e Laumālie, fai tuʻutāmaki. ʻOku nau fanongo, pea nau sio, pea nau mamata ki ai, pea nau sio tonu, ke hoko mai hangē ha afi. Ke tutu. ʻOsi. Kinohaʻa he tau moʻui. Kae ʻa mai pē he ivi mafai. Ko e Laumālie, ko e Laumālie. Ko e ko ia pē hoko mai ko e taukapo. Ke tau kole ai ha meesi, ke fakamolemole ai ʻetau angahala. He kuo hulutua ʻa e meʻa naʻa tau fai, ke tau fakamoʻui, mate, moʻui. Kole ha taukapo, mo ha meesi, mo ha fakamolemole. Tau ʻulungaanga naʻe fai. Tau kovi kotoa pē, kae mate ʻa hotau ʻuluaki, moʻui, meesi ʻa e ʻOtua. ʻA e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau kole, kole ha meesi, mo ha fakamolemole, ʻetau tōʻonga moʻui, he fonongaʻanga ʻo e ʻOtua. Ke fai atu hotau fakatonutonu, fai atu hotau fakaʻilo. Tau ʻilo ivi ʻo e Laumālie. Kiʻi ia e fononga ʻa e Kalisitiane. ʻIkai ko ia pē, ka ko e fakakoloa ʻene hoko mai ko hotau fononga. Hoko mai ko hotau fefine. Tau situʻa atu mei he konifelenisi ʻo e taʻu. ʻOmai ʻe he ʻOtua hotau fononga. Naʻa ne mou fua. Pe teu hoto hiva. Pe teu hoto tai. Pe ʻosi ʻo mai. Fai hotau fakakoloa he ʻaho ni. ʻE ivi laumālie maʻu. Ke maʻu laumālie ai ho kakai. Ke maʻu ivi ai ho siasi. Neongo ʻetau hala. Naʻa ke longo pē kae fua. Naʻa ke faingataʻaʻia pē ka ke longo pē. Ka ke tuke pē. ʻA e laumālie ʻo e ʻofa. ʻI he siasi. ʻO e fāmili. Tuku atu, ʻoku ʻi he fuakava. Tuku atu ʻetau maha. Tuku atu ʻetau ʻosiʻosingamālie. Tā ko ē ʻoku tali mei langi hotau lilingi. ʻOku ʻi he ʻaho ni, ʻa e koloa siasi. Maʻu laumālie. Ke tau fononga mo ia. Taʻe ʻi ai ha meʻa ko e maha. Taʻe ʻi ai ha meʻa ko e ʻosi. ʻOku fai ʻe he ʻOtua hotau fakakoloa. ʻOku fai ʻe mei langi. ʻIkai ke fai ʻi māmani. ʻIkai ko ia pē. Ka kuo ne hoko mai Laumālie ʻo tau fai ai. Ke ne hanga ʻo tataki kitautolu ki he moʻoni fakaʻotua, ʻo ʻikai toe veiveiua, ko e moʻoni ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai toe afe ia ʻi ha toe meʻa, ko e moʻoni pē ki he tangata. ʻO ne ʻOtua. Hoko mai tataki kitautolu ki he moʻoni fakaʻotua. ʻIkai ko ia pē, ka kuo ne hoko mai ko hotau ʻImanuela. Fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. Ko e ivi ʻa e Laumālie, ʻe hoko mai ki hono kakai, ʻe hoko mai ki he kau ʻaposetolo ko Filipe pea ko Toni, pea teu ʻa e fatongia ke fai, ʻo ʻofakiʻi kinautolu he ivi ʻa e Laumālie, ʻe pehē pē ʻa e hoko mai ki homou ngaahi loto fale fakafoʻituitui, pea mo e siasi ke maʻu ivi, maʻu mālohi, maʻu kelesi, maʻu tāpuaki, ko e hā? Finangalo ʻa e ʻOtua. Tau fai lolotonga ʻetau kei moʻui. Melie ia e failotu. ʻOku talanoa ki he Saame naʻe lau, ko e poto mo hono nāunau, ʻoku makehe ʻi ha toe meʻa, he ʻoku ou pule ki he mate. Hiva fakamālō kia Sihova. Hiva. He ko ia pule pē ʻa e Te he tau mafai ke huʻi e nāunau ʻo e ʻOtua. ʻOku ne fai ʻa e tau fakakoloa ʻi he taimi, ʻi he taimi. Ko ia e fakakaukau. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakapenitekosi mo hono matangi. Pea puaki mai hono matangi ki he kau ākonga ke nau folau mo ia. ʻOku lava ʻakona. Kei tuʻu pē fungavaka ʻo e siasi. Ko e laʻā ʻo e Laumālie ko Sīsū pē, ke faʻo he loto, pea mo e loto fale ʻo e siasi, ke makatuʻu mei ai ʻa e mālohi. Laumālie ʻo e ʻOtua, ke faʻo fale ʻo tau ngaahi loto fale. ʻIkai ko ia pē, ʻa e pōpoaki talamonū ʻe hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu ke hā? Tau maʻu ai e tāpuaki. Tau maama ai hotau ʻatamai. Huluhulu ai hotau hala. Tau lea, tau fanongo he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e ivi ʻo e ʻOtua. fili ia ʻo e fonongaʻanga ʻoku tau ʻi ai, ke maʻu ʻe he kakai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Naʻe pehē pē fakakaukau, lava e konifelenisi ʻo e 54 ʻo e Siasi. ʻOku ʻi ai kimautolu kau faifekau ke mau ʻalu ʻo tufaki. Hoko leva e fakaʻofoʻofa ʻe he Laumālie. Mau maʻu ai e taimi ke mau feohi pea mo e ʻEiki. ʻOua naʻa mau liʻaki, ka mau fou pē he hala. Ko e kī ia ʻo e Kalisitiane, ko e kī ia ʻo e faifekau, ʻalu mo e Laumālie. Faulo e maama ʻa e ʻOtua, kae fetuʻu kotoa pē ke fakapoʻuli. ʻIkai ko ia pē, kae loto lahi. ʻI he ngāue ʻa e ʻEiki, siʻi pea mo vaivai, ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni. Molemole, ʻoku fatongia e efiafi ni, ʻi he ngaahi ʻaho ia. Fakatātā pē, fakamāʻopoʻopo e malanga ʻo e ʻaho ni, mo hono fakakaukau. Maʻu ai e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, tau fononga mo ia. Mei taimi ki taimi, ʻikai ko ia pē. Naʻa ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo, ʻomi e ngaahi lelei mo e koloa fakaʻitāniti, ʻinasi e siasi, ʻinasi kitautolu kotoa pē, ʻi he tō fatongia mai ʻo e foʻou, ʻo teu ʻetau moʻui. ʻĒmeni. 314, 776. Vakai ʻe kau tuʻi, ʻalu homou hala, ʻoua ʻe sio ki mui, sio atu ki muʻa, ko homou kapiteni ko ʻImanuela, ʻi he fonua lelei, ʻa ia ko hēvani. 314, 776, ke tau toe hiva. Vakai ʻe kau tuʻi, ʻalu homou hala, ʻoua ʻe sio ki mui, sio atu ki muʻa. Ko homou kapiteni ko ʻImanuela, ʻi he fonua lelei, ʻa ia ko hēvani. Vakai ʻe kau tuʻi, ʻalu homou hala. Tapu 9 ki he 62, mita 222. Tamai, ko e ʻOtua ko e Fakafola, ʻImanuela, ʻoku ke talaʻopoʻopo, Lea ngaahi fetuʻu ʻo matangi holo e ʻao, faʻahinga ʻo e manu mo e ʻakau ʻo e vao. 62, mita 222, kamata lotu ʻi he tau ʻEiki. Tamai, ko e ʻOtua ko e Fakafola, ʻImanuela, ʻoku ke talaʻopoʻopo, Lea ngaahi fetuʻu ʻo matangi holo e ʻao, faʻahinga ʻo e manu mo e ʻakau ʻo e vao. Tamai, ko e fai hala pono mo e kau kuia, tau fai taha. Tau kelele, tau hala, tau tāmālia, tau hala. Fai puna mo hono fatongia, fai malava he, ko te vaivai. Fai tau kuapa mistake, fai tau kuapa tau kolo. Lai koloa ʻi kua fai ʻi. Ele mai pea tau, mai tau, mai tau fai. Fai ke tau, fakatai. Ai tau fai, ua, mana ula, tau kolo ni kelesi, tau kolo ni tutu. Hiki ngaahi ʻoua malanga ʻi ngaahi kolo kotoa pē. ʻI he fakaakoako ki pē siasi. Fakamālō atu e mālie ʻo e ʻaho ni, lau mai ko e fāmili. Mai ka tumia ko eni, ʻa e ʻOtua. ʻI fai ia ko e mo ko fai. Ka tumia ko ʻa e siasi mai ko e tapu ni ka ka ko ka ka ko te. Pea fakamālō, te u leva kau foʻi ua, mālō. ʻOfa ʻEiki, ka fai kau foʻi puna. Pea ke folau mai, ʻo haere mai, ʻo tau fanofonofo. Ka tau fanofonofo lahi, mo tau fakaivia. Ka te ngāue, leva mai ko e ua. Ua, ua. Pea fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he lotolotonga. Mālō. Fakatapu atu ki he houʻeiki. ʻIo. Fakatapu atu ki he sea, ʻoku faifekau. Pea fakatapu ki he kau faifekau kotoa pē ʻi loto fale. Fakatapu kia Mapu. Fakatapu atu ki he kau faʻē fita ngāueʻanga. Pea fakatapu ki he faihiva, kae ʻumaʻā e kau hiva, pea ki he siasi ni. Taʻataʻa moʻoku e faingamālie ke fai hono vaheʻi ʻe he sea e efiafi ko eni. Koeʻuhi ke fakakoloa e monū. Fakakoloa e motuʻa. ʻOku ʻikai ko ha fononga faingofua naʻa tau fai. Ka tau fetaulaki mo e hohou e fonongaʻanga. Ka tau fetaulaki mo e faingataʻa e fonongaʻanga. Ka tui atu ki heʻetau fononga. Tau tūʻuta ʻi he Sāpate tupu ʻe nima māhina. Tāpuaki e maʻu koloa maʻatautolu. Tangutu, tangutu pea ʻoku ou vilo, fakakaukau ko e ʻatamai. Ha lea, ko e fai ai ha lea he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi fonongaʻanga ʻoku fai. Pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni taʻau ʻo e fonongaʻanga ʻoku fai. Ko e meʻa ʻoku heheno ai e moʻui ʻi he efiafi ko eni he fakakaukauʻi ha lea, ke fai ai ha lea. Ka hangē ko e malanga fakaheʻiʻeiki he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke ne fakanonga, pe fakafiemālie ai kitautolu. Ka ko ʻetau foki mo kaka ki moʻunga. He ko moʻunga pē ʻe tafe mei ai ʻa e lelei ʻo fakakoloa. Pea fakaʻinasi ʻaki ʻetau moʻui he houa ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ʻetau fai, ʻoku ʻi ai pē taumuʻa ʻa e tangata mo e fāmili. ʻOku ʻi ai taumuʻa ʻa e tangata sipoti. ʻOku ʻi ai taumuʻa ʻa e tangata ako. Ke ne ikuna ha meʻa. Pea nofo ʻene tokanga mo ʻene fakakaukau, pea ʻalu kotoa ʻene moʻui ʻo tuku ki ai, mo e taumuʻa ikuna. ʻOku tuku ki ai ʻene fakakaukau. Kae fai e holi mo e feinga. Pea tuku mo e tokanga, pea ʻalu kotoa ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakatataki, pea ne hanga ʻo fakatūʻuta, pea fakaaʻu ʻa e feinga ʻa e tokotaha kotoa pē. Kāingalotu he efiafi ko eni. Tau fiefia kotoa pē koeʻuhi ko ʻetau tūʻuta ki he Sāpate tupu ʻe nima māhina. Naʻe ʻikai ko koe, pea naʻe ʻikai ko au. Ka ko e ʻOtua, naʻa ne ʻomi ʻetau moʻui, ʻo tau kau ai he fakaʻosinga ʻo e Sāpate tupu ʻe nima māhina. Pea ʻofa. Pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu ʻi he fononga ʻoku tau fai. Pea mālie. langi. Ko e kole fakalaumālie, fai ke fakamoʻui ʻetau moʻui, ʻe Sāpate tupu ʻe nima ʻo Mai. ʻEtau meʻa, ko ʻetau fononga, ko e fononga ha vaʻa hala, ʻoku ʻikai ha fili pe vaʻa faingataʻa. ʻEtau meʻa, ko ʻetau fononga, ko e fononga naʻe faingofua. ʻOku fakamoʻoni pē hotau loto, hotau moʻui. Ko e fononga naʻa tau fai, ko e fononga he vaʻa hala fonu faingataʻa. Ka ko e fononga naʻe lōloa ʻi fau. Ko ʻetau kau he lau, mo lau he kau, tau lau monū pea tau lau tāpuaki ai. Fatu Sea kiate koe, mālō e mālō Sea he ʻaho ko ē. Vahe pē lea, ko hono fakakaukau ki ha lea. Manatu ai ki he punake. Pea mo ʻene faʻu ko eni ʻoku ne pehē. Kapau ʻe tafe ʻanivai lahi ki ha ʻōseni ʻoku fakautu, he ʻikai lōmekina ʻeku ʻofa hulu, he ʻoku hangē ia ha munga ʻoku taʻe hano tumu. ʻOku talanoa e punake ko eni, pea ne faʻu ʻa e faʻu ko eni ki he fakakaukau ʻo e manako ʻo ha tangata ʻi ha fefine, pe ko ha ʻeva ha tangata ki ha fefine. Pea neongo ai ʻa e ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi fakafeʻātungiaʻi ʻo e moʻui, ka ʻoku hulu ʻene ʻofa. He ʻikai lava ha meʻa ke ne hanga ʻo lolomi, pe ke ne hanga ʻo fakapuleʻaki ʻa ʻene ʻofa ʻoku fai ʻi he fefine ʻoku ne ʻofa. Ko ʻetau fononga ʻoku fai he māmani ko eni, kāinga veesi. ʻOku lahi fau ʻa e fili mo e ngaahi faingataʻa, ʻa e ngaahi ʻahiʻahi kehekehe ʻo e moʻui. Ka ʻo kapau te ta fakapapau ʻoku hulu ʻeta ʻofa ki he ʻOtua, he ʻikai ha meʻa taha te ne fakatuki ai ʻetau moʻui, ka ko e ngāue ʻoku tau fai he lotu maʻu haohaoa ʻa e ʻOtua. He ʻoku hangē ʻetau ʻofa ha moʻunga taʻe hano tumutumu. He ko e talanoa ʻa e punake, ʻoku ne malu mai e hulu, pea ʻoku fakakaukau e hulu mai ʻo loto ngata mei fē. Fiemaʻu ke fakapapau ʻetau moʻui he hili fononga ʻoku ʻamanaki ke tau fai ʻi he ono ʻo e māhina. Fakapapau ʻe hoʻo moʻui, fakapapau ʻe hoʻo moʻui. ʻOku tau ʻofa ʻo hulu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ne taki ʻetau fononga, pea ne hanga ʻo maluʻi kitautolu mei he ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi ʻahiʻahi kehekehe ʻo e moʻui. Ka pehē, ʻio, hoko mai ʻene pule. Tuku atu maʻu kolo mo ia. māholo ʻene taua mo ʻomai ʻa e moʻui. Tau tūʻuta ʻi he fakaʻosi ʻo e māhina. Fakaʻosi tuku ʻo e māhina. Mālō ʻoku fakalaumālie e siasi. Laumālie e siasi meʻa. ʻIo, ʻoku ou kole fakamolemole atu koeʻuhi he ʻikai ke u lava atu ki he tauhi. Ka neongo ia, ʻoku tau sītuʻa mei ai. Fakamālō atu. Mālō e ngāue. Mālō e kia venema. ʻIo, mālō koeʻuhi ko e kau ʻa e ʻEiki, ʻa e tokonia kimoutolu, malava ai e ngaahi fatongia. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne tokonia kitautolu. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia, ʻoku ʻikai ke, ko e fatongia fakaʻosi pē. Moʻoni e lea ʻa e finemotuʻa mei Tonga mamaʻo. ʻOku ʻikai ko e fakaʻosi, ē. ʻOku toe pē. ʻIo, ʻoku ou fakamālō. Kole ki he ʻEiki ke ne tokonia kitautolu. Foaki mai ʻa e ngaahi mālie ke tau moʻui. Ha ivi mo e mālohi, moʻui lelei. Pea ke ne hanga ʻo tokonia kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau fononga, pea ke tau ʻiloʻi kitautolu, ko e hā e ngaahi fokotuʻutuʻu e kau. Meʻa pē ʻoku tau fai ko e lotu pē. Mo e kole kiate ia. Ke ne taki hao, mo ne taki fononga. Koeʻuhi ka tau nonga, ka tau fiemālie. Mālō ʻaupito, Faifekau Puna, ʻe kātoa ʻo e ʻEiki. Ko e ivi ʻo e Laumālie, ka mālō hiva. Mālō e meʻa ki he sea, ʻe hoki meʻa ki he sea, kātoa ka pokosi, lava e pē. ʻA e fatongia ʻo e siasi. Hiva ko e talitali, fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa. Ko e mālō lotu, fai puna e ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito hiva, ka mo e lea, ka mo e puna. ʻIo, ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻo ʻetau pō hiva ʻi he ʻaho ni. Ko e ivi ʻo e ʻEiki, naʻe toki tuku ʻaupito ʻo fakakakato. ʻIo, talamai pea ului ai e kakai. ʻIo. ʻI he ivi ʻo e Laumālie ʻaupito. Tānaki e toutou atu. Ului mai he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kaungā folau. Nautolu kotoa pē naʻe fili. Toʻo e fatongia ki he ʻEiki. Maʻu ivi ai ko e mālohi. ʻI he ivi ʻo e Laumālie, tānaki mai mo hono kakai kehe. Tānaki mai mo e kakai kehe. Ngāue ia ʻa e ʻEiki. Tau fiemaʻu ke tau maʻu ha Laumālie mālohi. Tau fononga mo ia. Tauhi ʻaki e siasi ʻo e tau fononga. Tauhi ʻaki hotau ngaahi fāmili ʻi he ivi ʻo e Laumālie. He ʻoku ne hāʻele mai ʻo ʻōʻōfaki kitautolu. Fakamāmani ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ko e pō, puna e ngāue ʻo e ʻaho ni. Tau, ko e tikite fakakolo, mavahe Sāpate Kāpū, ko ʻetau tikite ai pē. ʻOsi ia tau toki fakamāʻopoʻopo leva ʻo toe Sāpate taha. Toki kuata ʻa e 16 ko e taha. Sai pē ke nimanima tau mai fatongia ia ko e tau vau. Te u tau kuata. Fakakonisi, konisi tako eni. Sai tau hiva leva. 788. 787, kuo u ʻi he ʻEiki ʻoku ou ʻi ho matapā. Tukituki pē, toʻo ki au ala. ʻEiki, toʻo ki au matapā. Kuo u ʻi he ʻEiki ʻoku ou ʻi ho matapā. Tukituki pē, toʻo ki au ala. ʻEiki, toʻo ki au matapā. ʻOku ʻikai tali ai. Moʻoni ia. Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaloʻofa, tuku ā mo e siasi ʻo taʻe hili, kae fai pē ʻo taʻe